Ces hnub qub toj siab ces hnub qub toj siab tsis kawm tsis txawj tsis ntse ces tas tas lauv xwb ces muab peb cov noj tas ces lawv cov txawj ntse lawv mus nrhiav hauj lwm ua mus rau ub rau no tas ho hnub qub toj siab ces niaj hnub tuaj ncaws teb tuaj khawb av li no xwb rau kwv tij lauj, tu siab kawg lauj. Cov hnub qub toj siab. Zoo sab tau ib tsoom phooj ywg rov qab los koom nrog hnub qub toj siab na. Hnub no ces noj peb caug tas ces hnub qub tuaj ncaws teb no na. Hnub no twb 18 na. Hnub qub ces hnub qub kwv yeej tuaj tau ob peb hnub ho kuv ces hnub no ces thawj hnub na. Vim tias kuv dej num ntau ntau ces kuv tsis khoom tuaj na. Hnub ces kuv mam tuaj nrog hnub qub kwv ncaws ib hnub teb na kwv tij na. Cov no mas yog hnub qub kwv ob niam txiv na. Kho siab kawg na. Hmoob toj siab lub txoj kev ua noj ua haus ces zoo li no xwb lauj. Hnub qub kwv ces ceb ceb muag lauj. No ces tav su na, peb los noj su na. No ces hnub qub kwv niam txiv coj tus me nyuam me me tuaj ces hnub qub ces zov me nyuam na, tsis ua noj li na, tsis hais ncaws teb na. Peb ncaws tag ntau thiab na. Ub, tau ntau kawg, peb tug ncaws peb leeg ncaws na tab sis mas hnub qub kwv ces zov me nyuam ntau thiab na. Lam nrog saib toj roob hauv pes los kwv tij Hmoob. Saib toj roob zoo nkauj kawg na. Lub sij hawm no mas tshav tshav ntuj, me kab ne noog mas niam quaj ua vib vaub ncig toj ncig pes xwb na. Tuaj txog tej niag toj roob hauv pes siab siab li no, me kab me noog quaj quaj li no mas kho siab kawg na. Ib tsoom phooj ywg, thaum twg peb mam me dim txoj me kev tuaj khawb teb zoo li no tuaj khawb av li no, tsis pom qab mus txoj kev twg li na. Lub pas dej tim no na, lawv tauv dej tim no lawv ua diam rau teb chaws na. Loj tsawv os. Deb kawg tab sis mas kuv los ze ze tsis pom na. Ub, kho siab zim xwb lauj. Cov tim no yog Suav na, peb Nyab Laj ces peb hu tias Suav tab sis mas tsis yog Suav li pem Suav. Kho siab kawg na. Zaum no peb los peb noj su na kwv tij na, los nrog peb noj su na. Nim no na, peb cov Hmoob nyob toj siab, peb noj mov ces zoo li no xwb na. Peb tuaj teb ces peb ntim mov rau tais li no tuaj na. Lub tais no yog roog me nyuam, lub tais no ces yog hnub qub tij lub na. Tais zaub no kuj yog hnub qub tij li thiab. Tais tom no yog taub na, taub da na. Tais no twb yog zaub thiab. Ob lub tais sab nram no yog dej, lub no yog lauj kaub mov thiab. Kuv tuaj teb kuv tseem nqa tau ib tau npias tuaj haus thiab na, tsis tau tho na. Nqa npias tuaj haus pem teb os. Mus nrog Nyab Laj nyob nyob ces cia li quv npias li na. Zaum no tuaj teb los tseem nqa npias tuaj haus thiab na. Sab sab li lawm. Peb tau ua teb ces tsis muaj dab tsi noj na. Tshav ntuj mas kub kawg li, tseem muaj me nyuam mas taab kaum kawg li na. Hnub qub kwv ces twb tsis ua teb na, zov me nyuam ib hnub no xwb os, tsis hais ncaws teb. Peb noj mov tas na, tab sis ces peb cov no ces noj mov them them, peb noj tas lub tas ib tsis tas na. Cov no ces noj tas me me na. Noj tas ntau dua mas yog cov taub, cov taub mas nws qab. Yog peb haus npias lawm. No na, peb noj su tas ces peb rov qab tuaj ua teb lawm na kwv tij na. Hnub qub kwv mas muaj zog tiag tiag na. Tag kis no ib tag kis nws zov me nyuam thiab nws tsis ua, zaum no nws tuaj nws muaj zog kawg na. Ncaws teb ntawd kuv kuj ntshai ntaub kuv kawg. Tus ntawm no ces, tus ntawm no ces yog hnub qub kwv tus kwv thiab na. Hnub qub kwv tus kwv, nws kawm ntawv ces tsam no nws qhuav tuaj no ces. Nws kawm ntawv zaum no nws qhuav tuaj no na. Ces hnub qub kwv thiaj li tau ncaws teb os. Tag kis no mas hnub qub kwv mas zov me nyuam, me nyuam tseem quaj taug thiab mas hnub qub kwv mas tsis khoom hlo li na. Kho siab kawg lauj, nrhiav tau hu ib zaj nkauj rau nej mloog lauj. Peb Hmoob toj siab ces, hnub qub toj siab ces, hnub qub toj siab tsis kawm tsis txawj tsis ntse ces tas tas lauv xwb ces muab peb cov noj tas ces lawv cov txawj ntse lawv mus nrhiav hauj lwm ua mus rau ub rau no tas ho hnub qub toj siab ces niaj hnub tuaj ncaws teb tuaj khawb av li no xwb lauj kwv tij lauj, tu siab kawg lauj. Cov hnub qub toj siab tsis muaj txoj moo, hnub qub toj siab yog tuaj khawb av xwb lauj. Zoo li no xwb yog tav twg hnub qub toj siab mam li nplua nuj taug. Hmoob Meskas, kwv tij Hmoob Meskas mob siab hnub toj siab ces txhawb txhawb nqa hnub toj siab kom hnub toj siab tsis txhob khawb av li no na. Hnub qub toj siab ces tu siab kawg nkaus na, yus txoj moo yus los rau rooj teb no los tseem ruam thiab. Ib lo lus Nyab Laj los tsis paub, tej plaub hau los txhuv txoog twb tsis muaj tib neeg pab txiav li na. Tseem mus qaug tsheb hauv caug dub nciab thiab ces hnub qub toj siab ces txom nyem tag tag na. Zaum no peb ncaws tag na kwv tij na, sab kawg nkaus na. Ntau, kuj tsis ntau luaj twg tab sis mas sab tag. Hnub qub kwv. Hnub qub tus tub na, tus no hnub qub kwv tus tub na.